Sampun sayaga piranti pamuspan druéné sami. Ring jero mangku sampun sayaga. Dados puniki kari idupang dupa. Inggih, asep-asepan tangan riin ring siwa dwara utawi ring angga suang-suang raga. Becik-becik nena raganahé. Nggih, durus puspa kapertama sembah puyung. Nggih, durus kawit. Tedun, kaping kalih masrana antuk sekar petak utawi sekar putih, nunas upasaksi ring Ida Betara Surya Aditya, inggih durus kawitin. Tedun, kaping tiga masrana antuk wangen, men wénten wangen, amen ten wénten dados sekar jangkep kangkat, nunas ica ring Ida Betara Tiga Sakti, inggih durus kawitin. Inggih tedun. Kaping pat taler masrana antuk sekar jangkep. Nunas ica ring Ida Ratu Gedé Begawan Panyerekan iriki, taler nunas ica ring Ida Samadaya sepasan sepisan lungsur wara wraha. Inggih durus kawitin. Inggih sumpahang sekar akidik, mangda cinoh bakti raga ring sesuunan riki sami. Kaping untat puspa puyung ngaturang parama suksma, inggih durus kawitin. Inggih puput, durus jero mangku nedunang gong sumpada, ledang ngicén setamur sami mangda rahayu rahajeng. Suksma. Santi. Turun tirta Inggih, nunas uratian majeng ring angga istri maka sinareng sami, riwusé polih wangsuh pada rahina mangkin, sampunang budal dumun riantukan jagi kawéntenan sesi foto bersama, nggih. Malih pisan niki majeng ring krama istri sareng sami niki risampuné polih wangsuh pada sampunang bubar dumun riantukan malih jebos jagi kawéntenan sesi foto bersama. Matur suksma.